早上好 ，Lotus 伴。早上好 ，Lotus 伴。OK， 今天有跟吉老师见面，给我们有学中文。我们要学中文，还没到学习的时候，我们要祈祷。现在你们准备好了吗？准备好了 ，OK， 我们要祈祷。我有一双小小手。一共有十个手指，我把双手合起来，做祈祷的准备。闭上小眼睛，哔哔。上帝，现在我们要学习，愿上帝保佑我们学习进步。谢谢上帝。阿们，睁开眼睛。首先我们要唱歌，唱歌，唱歌，对，妈呀你唱歌。第一，第一，我爱我的妈妈。第二，第二，我爱我的爸爸。第三，第三，我爱兄弟姐妹。一二三，我爱我的家人。第一，第一，我爱我的妈妈。第二，第二，我爱我的爸爸。第三，第三，我爱兄弟姐妹。一二三，我爱我的家人。对，真棒。然后我们还继续唱，感谢，感谢亲爱的爸妈，给我挡风遮雨的家，为我做香喷喷饭菜，陪伴我长大。感谢亲爱的老师，教导我无穷尽知识，这一人生迷惘方向，陪伴我长大。对，真棒。 OK， 现在我们要学习今天的课。今天我们要学习今天的课。首先你们拿一下书，书，书，对，绿色，绿色的书，绿色的书啊，我们要学习今天的圣经。 OK， 你们可以打开一下书，第二十页，我们要学习两个圣词。第一是什么呢？第一是朋友，朋友，朋友，朋友是什么呢？德曼，哎，德曼。的吗？你们记得吗？你们的朋友是谁？你们的朋友是谁？kalian ingat teman-teman kalian ada siapa saja? Yo Kevin, yo Della, Chelsea, yo Fredella, Kimi, yo Tita, yo Morgan, Rena, yo si, hayo si.有 Ellie， 有 Feli， 有 Tisha， Lily， Nalen， Danti， 还有 Elia， Zafran， Risang， Medina， Nada， 呀，是你们的朋友，都是你们的朋友，itu semua adalah teman-teman kalian。 OK， 朋友，朋友， teman。Okay, 然后第二，我们要学什么呢？游戏，游戏呀。Saat anak-anak bersama teman-teman, biasanya anak-anak melakukan games. Ya, 游戏，游戏 adalah games, permainan. Ya, permainan. 游戏，游戏。现在老师要告诉你们。我们有游戏，我们有一个游戏，是石头剪刀布，石头剪刀布 gunting kertas， batu bisa
dikalahkan oleh kertas. Gunting bisa dikalahkan oleh batu. Kertas bisa dikalahkan oleh gunting. Lalu, batu bisa menang oleh gunting, karena gunting bisa dihancurkan oleh batu. Lalu gunting bisa menang oleh kertas, karena gunting bisa untuk menghancurkan kertas. Lalu kertas bisa menang oleh batu, karena kertas bisa membungkus batu. Oke, 老师已经教你们了两个生词。 第一是朋友， 第二游戏， 朋友游戏。 现在你今天的活动是什么呢？ 你们可以跟着吉老师， bisa ikutin 吉老师 untuk mengerjakan aktivitas hari ini, yaitu menirukan gerakan. Menirukan gerakan, menyebutkan dan menirukan gerakan. Gerakan yang Lose sudah berikan. Shetou, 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 shetou. Jian dao, jian dao, jian dao. Bu, bu. Shetou, jian dao, bu, shetou, batu, jian dao, gunting. 不 kertas. 今天的活动只有一个 ya. Tugas hari ini hanya ada satu, yaitu menyebutkan dan menirukan gerakan seperti yang Lose sudah ajarkan barusan. Anak-anak juga bisa mencoba bermain dengan adik atau kakak, atau dengan papa atau mama, atau dengan teman. Bisa bermain setu jian tau bu, seperti yang Lose sudah jelaskan tadi. Oke, jintian de zhongwen ke, women jiu dao zheli. Ya, haimei dao xia ke, women yiqi ji dao. Wo you yi shuang xiao xiao shou, yi gong you shi ge shou zi. Wo ba shuang shou he qi lai, zuo ji dao de zhun bei. Bi shang xiao yan jing. Shang di xian zai, 我们要回家，愿上帝保佑我们一路平安。谢谢上帝，阿门。睁开眼睛。OK，谢谢大家。还没到下课，跟吉老师说什么？谢谢吉老师，吉老师再见。谢谢大家，再见。